Kagak bisa, Mat. Barang udah dibeli, kagak bisa dibalikin. Nih, peci lo, ambil. Lo nantangin gue? Hah? Lo nantangin gue? Heh, Tong. Lo nantangin gue ya? Kagak. Ucup, Udin, hajar dia! Enggak deh, Bah. Bos aja ya. Ya kalian. Mukul aja kagak bisa. Ini Pak Ustadz dicobain ya jeruknya. Makasih Jamile. Enak kan Pak Ustadz? Enak, manis lagi. Maksud aye badannya Pak Ustadz udah enakan apa belum? Oh, badan. Badan sih udah mendingan deh dari kemarin. Ntar juga ada ngajar ngaji lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari gini masih makan jeruk kontet aja Pak Ustadz. Udah kagak zaman lagi. Nih, aye bawain jeruk yang lebih gede. Nih, makan ya. Lagian ya Pak Ustadz ya. Biar katanya makan jeruk kontet itu 10 juga, perut kagak ada kenyang-kenyangnya. Tapi makan jeruk ini atuh aja. Perut langsung mekar. Loh Fatime, emangnya lagi nuju bulanin makan jeruk Bali segale? Kan Pak Ustadz lagi sakit, Po. Jangan so tau deh lo. Emangnya lo dokter apa? Gue nih yang lebih tahu. Pak Ustadz, dimakan nih jeruknya ya. Nih. Nah, sekarang dengerin nih ya. Kita ujian tajwid. Siap-siap lo pada. Ya. Gue mulai dari siapa dulu ya? Ah, lo Tong. Pertanyaannya, mim ba'di hukumnya apa? Ikhlas Pak Ustadz, nun mati ketemu ba. Pinter lo, pinter ya. Tuh nih hadiah buat lo ya. Makasih ya Pak Ustadz. Berikutnya, Mamat. Mat, jangan ngomong aja lo. Pertanyaannya, man amanah, hukumnya apa? Ikhlas Pak Ustadz. Lu jangan ikut-ikutan si Entong. Entong bilang ikhlas, lo ikhlas. Gimana sih lu, pikir dong, pikir. Ikhlas Pak Ustadz. Ya, ini lagi asbun lo. Apaan tuh? Ya asal bunyi namanya tuh. Edin, apa jawabannya? Itkom lah Pak Ustadz. Ya, ini lagi. Asbut lo. Ah, apaan tuh? Ya asal sebut. Apa ya nih semuanya? Sekarang lo, Ti, ayo. Guna Pak Ustadz. Masya Allah, nih anak. Nah, kalau lo tuh apa ya? Tau nggak? Asbak. Asal tebak tuh nggak? Aduh, mak mana sih? Kok lama banget? Katanya cuma sebentar. Hehehe, Tong. Kebetulan lo ada di warung. Gue dicariin kemana-mana. Ternyata lo ada di sini. Di apa sih, Mat? Jadi gini, Tong. Gua pengen ngebeli peci lo, Tong. Gimana, Tong? Lo mau atau kagak? Ini. Waduh. Duitnya banyak banget. Mau nggak, Tong? Gimana, Tong? Mau kagak lo lepas tuh peci? Ya. Iya, Tong. Lepas aja tuh peci. Daripada pakai peci bulukan itu kan malu, he. Lebih baik beli peci baru sama sarung baru. He, kan keren, Tong. Iya nggak? Iya, Tong. Lepas aja, kan lumayan buat beli sarung sama peci baru. Ya udah deh, nih, Tong lepas. Nih. Ya, dapet peci lagi. Kembali lagi gue mau ngetes ilmu tajwid lo pada. Dan seperti biasa, kalau yang jawabannya benar, gue kasih hadiah. Nih hadiahnya. Ya. Nah, yang jawabannya salah, seperti biasa juga, harus bersihin WC. Sekarang gue mulai dari lo, Mat. Wah, tenang aja Pak Ustadz. Ayah nggak takut kok Pak Ustadz. Pasti aye bisa. Ya udah, dengerin ya. Miu. Nun mati ketemu waw, hukumnya apa? Bentar ya Pak Ustadz. Tolong nih. Izar Pak Ustadz. Salah. Hah? Salah. Ya salah. Bandel sih lo. Halo Cup, ayo. Ini tukar-tukaran pici ngapain sih? Peci aja gatel, Pak Ustadz. Hukumnya ikhlas, Pak Ustadz. Salah juga. Payah lo pada. Ini pada tukar-tukaran pici lagi. Peci aja gatel nih, Pak Ustadz. Yang ini nih gatel. Hukumnya ikhlas, Pak Ustadz. Bener. Bener, bener. Kate lo bener. Kate gue salah. Ay. Aduh. Ayo Siti, cepetan. Ayo Pak Ustadz. Iya. Benerin tuh jawaban teman-teman lo pada. Kudungan ngapain buka segala? Garuk-garuk kepala lagi. Banyak kutunya emang. Udah gak keramas lo 2 minggu. Bukan Pak Ustadz. Ayo entu lagi ngikutin tren baru Pak Ustadz. Tren. Iya. Yeah. Jawabannya Matsilah Pak Ustadz. Bener kan? Hehehe. Matsilah. Mentang-mentang lo temennya Mamat. Matsilah, Matsilah. Salah. Ayo, siapa yang bisa jawab nih? Halo Tong, ayo Tong. Jawabannya idgham biguna Pak Ustadz. Oh? Biguna. Biguna. Nih hadiahnya buat lo ya. Makasih ya Pak Ustadz. Lu pada tuh kenapa pada salah ngejawabnya? Hah? Kan gua udah bilang tadi, yang jawabannya bener dapat hadiah kayak Sintong. Nah kalau yang jawabannya salah, tetap bersihin apa? Pinter, tuh bisa lo jawab WC. Jadi Mamat sama teman-temannya beli peci entu dong, Tong. Iya, Pe. Lumayan kan duitnya buat tabung, ya? Hei, Tong! Dia apa sih, Mat? Hei, Tong! Gua minta duit gua dibalikin! Nih, ambil peci lo! Kagak bisa, Mat. Barang udah dibeli, kagak bisa dibalikin. Nih, peci lo, ambil! Tong, kembaliin aja ngapa sih duitnya daripada ribut nih pada. Gak mau ah. Lo nantangin gue ya? Hah? Lo nantangin gue? Heh, Tong. Lo nantangin gue ya? Kagak. Ucup, Udin, hajar dia! Enggak deh, Bos. Bos aja ya. Ya kalian. Mukul aja kagak bisa. Heh, Tong. Kurang ajar lo, Tong. Lepasin, Mat. Enggak. Balikin. Apa-apaan nih? Wah, bocah-bocah diberantem. Lulu pada pokoknya ikut gua ke musola sekarang. Oh begitu ceritanya. Jadi lo nyolong pici gue biar bisa mendadak pinter gitu? Iya Pak Ustadz. Ya udah, ini dengerin nih ya. Yang namanya orang belajar ilmu apa aja, jangan disamain kayak makan cabe. Ngerti gak lo? Langsung pedes kan? Nah, nggak kayak begitu. Intinya lo kalau mau pinter, lo harus belajar yang rajin. Harus belajar sungguh-sungguh. Nah, tentang pici ini kan pemberian dari guru gue. Gue tuh asal make pici ini tuh gue bangga. Karena ini pici kan jadi rebutan dulu nih, waktu zamannya gue di pondok pesantren. Nah, asal gue pakai pici ini, pikiran gue jadi cespleng. Penuh percaya diri. Ya nggak? Gitu. Jadi intinya apa? Kalau mau pinter harus belajar. Paham lo? Paham.